Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra Ulangpa ginwang, Munghkawng laika Zupja mare makau kaw, March 12 ya jahpawt hkying 9 aten kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 121 dap na hpyen hpung ni mare makau hkan shang chyinglau hkawm ai majaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin ai re hpe chye lu ai. March 10 ya shani hta mung, Hkagan Myen hpyen gumshem dap de hpyen lang rung rai hte malu masha sa nna, bai nhtang yu wa ai hpung ni hpe, Mawsui hka lapran kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte masum lang hkap shingla gasat dat ai lam nga sai re. Lai wa sai March 8 ya shani hta mung, Munghkawng Myen hpyen dap kawn, Maji gung de hpyen n-gun jat lung wa ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 100 grup yin lawm ai hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni ang katut gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni mare makau hkan shang chyinglau hkawm ai sha n-ga, KIA hpyen hpung ni nga ai ginra ni de du hkra shang shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw KIA hpyen hpung ni hte gasat poi jahkring hkring byin nga ai re.